Asini roha madihamu do dame. Nasian debata ama do sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas manita saluhuna. Salam sehat, salam bahagia. Damang dainan hamu akka nahina holongan. Tatangihon mahatan ini bata. Ima janita pertanyaan di enet sian turpuk epistel minggu tanggal 20 Oktober 2024. Tersurat di Joshua bidu 24 ayat 14 Rodi 24. Hujahama dihita. Ope sai hadiari hamu majahuba. Jalan masih hohok rohamuna mangulu ibana di bagasan hasil tongan. Jalan paholak kamu debata sileban akka nanioluan ni opumuna di bariba di batang aiki dohok di Mesir. Jalan ului hamuma jahuba. Alai molotu sogor rohamuna mangulu jahuba. Pilih tamu mak sadarion manang ise naik uluap muna manang debata sileban akka nanioluan ni opumuna di bariba di batang aiki manang debata ni hala amori napuna tano nani inganan munai. Alai angguau dohok do ngaku sajamu iko Jahoba do uluan nami. Dungi ninna bangsoima mangalusi. Dau may siya kami anggo tumanari kon Jahoba laho mangului akka debata sileban. Ay Jahoba di batata ibana ng manogyo kita dohot oputa ruar siya taro Misir. Siyan bagas parhatobanon. Jala ibana naong mabahen dia do fakta tada akan nabuluni. Jala diramoti do hita di sandok dalan na ita dalani ini. Ditonga-tongan di saluk bangso akka na ita bulis. Jehovah hut mengojar saluk bangso ro di halak amori na maringan ditanoi jumolus ya kita. Hamipe Jehovah do naing uluan nami. Ay ibana do di batata. Dungi didok si Joshua mak tu bangsoy. Daktar baik kamu mengului Jehovah. Ay di batana badia do ibana. Di bata parimas do ibana. Dak tagamon marpamuati rohana. Mida pangalaw siyon muna. Do mida dosa munay. Molotung ditadi ko kamu Jehovah. Jala diului hamu akka debata siliban. Marbalik maibana manurui hamu tung siap hamu bahenonna hobartu uhumna nadenggani naung binahenna tu hamu. Dungi ninna bangsoima tu si Joshua sitok kama anggui ikut Jehovah do naik uluan nami. Jadi dok si Joshua ma tu bangsoi hamu sadiri do si tidangi do pak kamu bawa naung dipilih tamu Jehovah. Naing uluang muna ibana jadinya nasidama hami matutu sitidani oppe paula kamu mak debata sileban akka na ditonga-tonga munai jala paudu kamu rohamuna tu Jehovah debatani Israel. Jadi ninna bangsoima tu si Joshua Jehovah debata taido naing uluan nami jala suara naing naing tangi honon nami. Huria nahina holongan. Adong sarito maripola song. Isadatiki marpuma ruas nuhuria disada bagas manang disada inganan laho patupa partangyangan dan mulai debe partangyangan. Alai masa matupu habutulon nabinahin ni sada kelompok naro manahopi nasida. Kelompokon manang rombongani ima akka naso porsea adong tuhani akka naso parugamo sada sian nasida imara ketua kelompok gogo suara nama dok aineng marua do hamu dison akka nalwahon do hamu ruas di porsea do hamu adong tuhani di ida hamu do ibana diurupi ibana do mulumuna molo tutu adong tuhani urupan na do hamu dang dipasobu ibana hamu margobos dang dilawas ibana hamu marsahid jaladang dipasobu hamu marukit
HP sampai saunari ngiri-ngiri sidak do parmudo muna. Porsia do pehamu adong Tuhani. Sai songoni ma hatani amattai. Pohom sudi ruasi. Dan adong nabarani mangalo ibana berdebat. Ala terdarita halak napis teribana, halak namora, jala halak nasangat. Aladang adong namangalusi lam gijang marohana ido ibana muse atong bubar baru mula kabeba hamu tubakas nabi unang biang waktu hukum musongonon ninna ibana topu tegang suasana mauhom ruasi adong do debat terpengaruh tuhatannya matai gabenin nama di bagasan rohana tohodo na idoknya matahun ailam susah 20 tahun. Ya ada porsia iba Tuhani. Alai di dia Tuhani sebetulnya. Martang yang iba mangido asalil hai pason. HP baliknya doro songgok akapar sahiton. Martang yang ngau asagabe nahula HP robala. Buhar tututi kosna. Ima di bagasan rohana. Alai di bagasan rohana do songoni. Tongdok ragu-ragu ibana mandok secara langsung. Alai deba sian ruasi sogodo rohana membagi hatan yang matai naindo ibana emosi alai dan baradi ibana makatai dan baradi ibana mangalu alani gari martang yang ibana di bagasar rohana tutuhani Tuhan patuduhon buasom unang pasom buhami di peila halakon lehomma si pangurupi dihami palua hami ditiki hohom ruasi jala lemar tahata pangguturi saduhupna nganaing dibubarhon pumuani topuma jongjong sahala ruas ina tongon ibana masukin inatai ninna ibana ma tu amatta si pangguturi amang namalo jala nasangap usuk kumasakon wae di botohodo daini sukil nahu panganon indah mana tonggido manang asom manang mapaik do sukil nahu panganon molo asom do dimu songon dia ma asom na molo tonggido dimu songon dia ma tonggina molo paik do dimu patorang matbau songon dia ma paik na asa ulehon ihodeba sukilon inna inatta natongon marsukil memang tarsongonido inatai lomoro anak masuk dungi dia lusi amatta pangguturi ima sono ina dak urusak kusukil ni dak kuba boto-botoi tonggi manang nasom manang napaet urusan budui haru alam budang sukil ni asa sodang roham nagi diau maberengi ninna dungi ninna inata ima mangelus imana lapok alai tegas tohomai audo namasukil audo na uboto daina audo na uboto tabona dang di boto hoi tonggi asom manang pae somoni do hani namarpungon hani do na porsea tutuhani dakko hani do na makilala pasu-pasuna dang di boto-boto hoi songon na idok mi matutu urusan nami do haporsiaw nami tutuani dan urusan mui lao mau sianon suatu hubur sikko dohot sukil kon meneng mana tersonggot sude ruasi termasuk sude akar rombongan paguturi tersonggot mabigi hatani inatta parsukili jalamar botar dobuhini amatta paguturi pucat meila situ ibana laos ditogi homa akka anggota nai mula sadiri mana sida kurian nahi naholongan tentu pola sari tedui alai mari pola di pola na ima bohado hita maniup hapo syota molo mengadupi akka panguturi mengadupi akka nai manegai hapo syau mengadupi akka naro manggutur kita lao palao kita buhado sikap tak kamang dina ahar na mangonjar rohatta
gabi porsea hita Tuhani. Buasa tapin Tuhani si ihutonota ala nang tahilalado pasu-pasuna, ala nang tahilalado pandonganyonna, ala nang tahilalado pangaramotyonna, mana ala na makirim do hita asa di pasu-pasu Tuhani hita molojol masaonari cenderung do motivasina buasa porsea ibana tu Tuhani, buasa dipuji ibana tu Tuhani, ima asa songonon, asa songonan, asa dapok na pasu-pasu, asa diudu Tuhani akka tamyangna, itangot Tuhani akka pangiduanna, atong dia nasib tong akka mangluina. Halusna taidama diturpu janita pertanyanan. Joshua ima napinili ni debata manguluti ulau ni si Musa paturusson mangulugon bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan. Tutu ala ibana na mangulugon takasdo di paidai ibana, takasdo di boto, takasdo di pakilalaon, jalan di hati dapko si Joshua do luhut pabahena ni debata maradopon bangsoi na manang giyon nasida ruar sian Misir sian parhatu banoni lahu mambuan tutano Kanaan. Alani macai do bangsoi berkomitmen iman, menyatakan iman, menyatakan setia kepada Tuhan, ikon songon dia do hapersen nasida hibuldo rohana porsea debata manang satonga do manang holang nasangopas do haporsiauna ya ropang beturi Victor ganggu haporsiauna sonido ido umbain asa dipertegas si Joshua nang dipahot ibana rohani bangsoi porsea debata isi do na betul-betul hibul rohana, isi do na orang satonga jala isi do na orang sangopas gari dipapiliton si Joshua ma dinasadari itu bangsoi manang tuisi nasida porsea, manang tuisi do nasida mangului, isi do uluan nasida debata sileban na disobba o pemuna na dibariba ni tawi manang debatanya la amori napuna tanoi manang debata Jehovah tu sido amu mangului alai adorang so yelusi bangsoi parjolo do ibana manutuhon pilihanna ido ibana secara tegas alai yang wow do ngaku saja ikut Jehovah do uluan nani ayat 15 menarik do pernyataan misi Yosua Allah dan bersifat pribadi ibana mandok mangului Jehovah dan holang ibana alai do pangisi ni bagasna do aku saja dan holang istri dan holang do yanakon alai tahe sude pangisi ni bagasna ikut do mangului Jehovah asa do honong marisiap kamang inang gaduk rumah tangga asa ikon rap sauduran do mangului Jehovah. Unang marpulik-pulik maraprosyaon, unang marpulik-pulik marpanguluyon, unang marpulik-pulik marparangi. Sado nagade dasor ni rumah tangga ima marpanguluyon tu debata Jehovah. Moloringgas inatai marminggu HP losok amat tanah kurang doi dia dopan di debata. Molodenggan parangi ni amatai HP pangaritingon parangi ni inatana tondo kumurangi dia dopan di debata. Dungiu se nang dipatutuhon si Joshua profil ibana somon maling sebagai imam di tonga-tonga di rumah tangga jala ido nanang dipaimut ibana mahite turku jamiton tusudi akka ama maling nabui membuat keputusan manang isido siuluan ni ibana rakto isi ni bagas amo kadongan saha persiaw ahadu arus ibangsoi ditingki di papiliton si Joshua tu nasida isi uluan nasida
takas disi alus nasida ima hami pe Jehovah do naik uluan nani ay ibana do de batatta tuluhani dia lusi nasida samoni bono no taidai dia sapulanu ayat 20 sada do di ayat 24 sada tekad do komitmen nasa bangsa nasa huria nasa hapor siaupi ido ubahin molotung adong dope ate ruas ni huria na losok-losok dope rohana marming ikut saluhu do dongan sahuria tumangyak pun ibana paingotok tu ibana dia kapapahenan ni debata digulmit ni nguluna diuji si Joshua dong se komitmen haporsiaw ni bangsoi nang peduk nasida hami pe debata Jehovah do uluan nami alai nasi Joshua do daktar baik kamu mengului Jehovah aina badia do ibana hape hamu marpangalaho nasodengkan kamu itu tidak setia dalam iman yului hamu Jehovah alai tonglo isok pahamu akadebata si debat Bohado debata marpamuati mida akka hado samunai ninta alai gomosdo di alusi bangsoi idok sitok kamat anggui ikut Jehovah do uluan nami di Joshua 24 ayat 21 lapatanna saluhudo nasidar rade manjalo konsekuensi molo manipil siap padanna tu debata laos diuduti si Joshua ma pahoton pada nasida hamu sadiri do si tindangi do pak kamu jala jenusi nasida do ido hami ma si tindangi di hami Jehovah de batataido naik uluan nami jala suara naido naik tanggoron nami Joshua 24 ayat 24 Huria namar si hokot hapor siyaw molo ido si Joshua manhiti hatana alai angwau do ngaku saja ikut Jehovah do uluan nami kita pe ima nain do honota ima alusta dia do pani de bata sadarion di jolo di Tuhani au do sudi pamisnya bagasu hola Jehovah sabing do uluan nami molo tungadong pangabati molo tungadong panguturi do pamula-mula unang sumurut hapur siota martani yang itu debata tapangi do siap debata asa ditongos pangurupi asa dibalua debata hita posro hatta saya tongos debata do si pangurupi di hita somon ruas di huria nanaing partang yang asinak yani nato puro panguturiin dipakai debata do sada siap tonga-tonga ni ruasi jalanan masuk akal sahala ruas ina pasukil ino dipakai debata lahu lahon panguturi namalo namora jala nasanapi Tuhan selalu memakai caranya sendiri untuk menyelamatkan orang-orang yang beriman kepadanya atau tatiyok ma gomos hapor syautai itu debata nuaipe ta'alusibema di rohata isedo olamuna debata silebando mana debata Jehovah tentukan pilihanmu dan setialah pada pilihan tersebut amin mauliate mali debata ikokodo uluan nami jala tuhodo hami marhapor syau tuhodo hami marpakirimun aihodo sitok pahami jalahodo nama ngaramoti hami tumbal gado asidot holong ni roham marmudu-mudu ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin.